Amasan Nampi Media YouTube channel hin veho nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol uve. Phat sottah video sem louvin aumin, boina hahsatna jat chom chom akinei in, tulai didi hi inam sung u ha buin ahung bui lheh jing kit tan. Ichennau jouse gam ahin gal le tol aumin, chule akoi jouse hi kipah le thanom tah a hinkho mang hi aumpon. Hibang namsung bui laiya kipah le thanom tah a lamlam a, ahilouleh gal le tol hephalou ho jong aumda kit pon, amaho chu jana ipi uve. Hinla, gampam a um ho jong inlang ho khenkho ding ahin gelin alung u gimin akichol thei pon. Inlanga um ho jong iti tah le thal ahung gingin, iti tah le galmi ti ahungin, tia kigingsa dima hinkho akiman kit toh. Lamkai ho jong niseh le meeting anei uvin, ipi pi pi a ahin bol jing kei uvin, mi jouse hi, akoi jouse hi, lungthim nom tah le kipah tah a um hi ium tapouvin. Hiche nama bang chun Kamjong District sunga isopi ho, Chassad langa agenthei thoh dan ho hi social media a imu jing kei uvin. Neh le chah jong anei tapouvin, chule koimacha jong lut thei talou, koimacha jong potdoh thei talou. Hitia kho hahsa tah in kho man u ahitan. Media kahepon, interview bol loi le pai ho, ahilouleh ute ho, athem tam tahtah ahung um tan. Interview bol them tahtah, channel len tahtah jong ahung um tan. Kipapi umin, khat penpen hin agenthei dan u, hahsat dan u hi ahin kihoupi uva, social media ahin show uva, itile Kuki nampi te hin ikithopi thei diu ham ti kanga jing laiyin, amaho jong bui u hi ding hin, koimacha jong ahin bol pon, tuni kho hi kei kahung kipehdoh a. Amun langin kiche thei hijongle, call recording hung kibol ding, tua hi live a kahin kihoupi ding hin na video kahin sempeh na hi, ipi ahin sei a, ipi ahin gel uvam, amaho a kona ngaidan ipi ham ti ho ana heu tin, ana dong u tin, ahahsat dan genthei dan ho jong ana dong u tin. Ipi tile, Kuki nampin ipi lampanga kithopi diu ham ti jong ana geldoh pumin, hiche kakihonna hi ana ngai u hite. Tun hin call nge o. Hello, Salpa. Oi. Nangho lang dinmun dan mi jousen nahet nom in na. Chomcha ikihoulim thei ding ham o? Henge, kihoulim thei ding. Amasapen a, nang hi, nangho lang dinmun kivaipoh dan a hi ipi pen natoh ham na, ti hi amasapen a nahin sei thei ding ham? Henge, henge. Kei hile kamin Ngamlun ahin na. Tule tua dinga KSO Kamjong District a dinga President kahi e. Ok. Salpa themkhat hin ha sei o na, recording kabol ahin na. Henge. Ok. Kipa umin, KSO President ahin. Tun question langa hung lut pai jing leng hen. Tulai hi nangho lang dinmun hi aboi mama jingin na. Ache thei tapon, ahung doh thei tapon, genthei tah in, school chapang ho jong school akai tapon. Dammo leiset alhung, hin lhung den khau hanang le, ichan a genthei diu tam tia hi mi atamjo hin kihe ahin. Hinla abang khat jong chun ahet kit lou maithei hin na. Hiti toh kilhon a chu kan jong gelkhohna neitah in, nampi natong ti dan in kahung kipedoh in, nahinkho man dan ho hi, ipi tile mipi in ahe in, ipi lampanga hin kahin kithopi thei diu ham tia chu pan kahin la ahin na. Henge. Ok, boina hung kipat dan hi achom lam tah a nahin sei thei ding ham? Henge, henge. Amasa in hitabang phat pha eipeh a Pathen kathangvah in na. Chule lhangsung boina hin gelkhoh hin hethem nampi media chunga jong, lhangsung minin kakipana kahin phong e. Chassad lhang hi, aima tia chu boina um jing jing chu ahi in. Ahijongle tukum, kum 2026 bang hi kaboinau hi aum khapon. Hiche boina hung kipan hi, Litan Sareikhong hung boi a kona chu, hitia thu hi, hiche lang jong hi ahin phah kha ahi in na. Hichea kon chun ahung boi in hiti hin, nitin kimanchahna hung chu ahung hahsa diu, hung hahsa diuvin. Adih in, date 11 ni ahin, chenkhompi ho, Tangkhul ho in, Chassad, Kamjong lang, gate lang ahin mei adet jiu hin, numei chapang kichatna jeh chun hiti chun camp a ana kijam in, hiti chun hinkho ahung kimang in. Hitia kium lai chun chomkhat pi chu hiti chun hahsa lheh jongle, che le vale, ahilou le dukan a thil le lo akicho thei in na. Aboi poi, ahinla, May date 4, date 5 a pen hin, chenkhompi ho, Tangkhul ho in, eimi ho, che le vale ihin kha uvin, chuti jongle dukan a thil hal them, chilhum malcha, ahilou le, school chapang manchah ho chan gei chun ihin pe tapouvin ahile na. Hiche ahung hahsa tan, hiche hi hapta thum lang, hapta thum lang ahung hi tan. Hiche hin tu hin genthei hahsatna chu akitoh in, mihem hina a chu, che le vale, ahilou le neh le chah ijakai ho hi akilam thei, akimu thei le chun boi poi na. Ahinla tua hi keiho dinga, bazar kakai nau Chassad Kamjong mun chu keihon kaphah thei talou, Chassad khosunga um, simlai ho hi in minu mipa te ho jong, mun dang pha thei talou hitia hu kaum den pau hiche hi, ahahsa pen chu ahin tutua ding ahin. Hapta thum ahung lhing tan na. Themjil lampang jong hi, henge Chassad khosunga chu school ho chu akikai thei nai na. Ahinla akikai vanga chun chapang chu fee pelou ahi theilou ahin. Minu mipa sum lo a che thei talou, sum le pai hol thei talou na. Hiche hin chate themjilna dinga, fee jong hi ahina bang tah in ape thei tapouvin, hiche jong hi, education a, kaboinau khat ahin na. Kahahsatnau ahin, abana hin damlou veise jong hi alhangpia hiche lang hi, Kamjong CHC a khu kivetsah ahin, tu hin akiche le thei tapon ahile dammo veise na, hospital jong hi ahah tan na. Even pharmacy jenga jong hi, lou le ai ho jong eipe nom talou ahin. Hiche boina pen ahin. Abana hin, road connectivity akiti teng le hin, keiho lhang lang jouse khu atam atam jo chu Chassad Kamjong a chu bazar kikai ahin. Hiche la kachena mun diu chu eiluhsah talou val chun upai um talou hi jengin na. Asunga ho jong hung doh talou hi jengin. Tu le tua kaboina pen u chu hiche che le vale ahi theilou le neh le chah kamu lou pau hiche hi kaboina pen u chu ahi e. Ok, kipa me, Kamjong district sunga hi eimi khu, Kuki khu hi ijat mong mong na um diu vem hi o? Kamjong district na tia le hin khu hi khu 17 lang aum in na. 17 village na. Khu 17 lah hiche lang Kamjong, hijongle Chassad area toh Maokot area lang hi, hiche lang khu 15 ka um uve. Khu 15. Ahile, nangho hi kavet vet le, Ukhrul district a tuchung boina, Lihtangchari khung lang, hichea kona hung kipan na bana chu, nangho jong chu nan toh kha u tina chu na. Chulai kona in toh kha u. Ahile, hiche Lihtangchari khung lang ho toh chun, nangho na ki connection nau lampi chu tua hi abui ham, hilai kah ham alam. Pura block ngai ta, pura block ngai ta na, chi to thei talou. Amasa chu na. Amasa chu thunop lai a chu tua Sangkai jong highway nopa ve tu khu na. Hiche lai khu, hilai a pat na khu nomtah na lamlhah thei u ham nangho jong? Ye, nomtah hiche lang chu keiho lamlhah na na, Sangkai. Tua hi, hithei lou ta tu na. Ye, tua pum hithei talou. Hilai chu nangho a dinga chu highway hi jing hi chu na le. Chulai chu a main hi jing chu. Saikul lang hen lang, Kangpokpi lang hen lang Lamka lang che nang le hiche lai chu ana kimang hi a na. Atua hiche lai kikha hi lha ni lha thum lang hi le kiboi mong mong ngai te tua hi. Ok. Ahile boi masanga chu hoilai lai a bazar na kai uva, hoilai lai a na kimanchah ji uvam? Boi masang iti le alhangpia chu keiho hi Chassad Kamjong hi chilhum malcha sohna chu kinei ahin na. Ahinla damlou veiset a case sang jep chu hi a le, Ukhrul Hospital, District Hospital jong kana che jiu ahin, abana Saikul ahin Kangpokpi ahin na. Hiche lang aboi dungjuia chu Dimapur lang chan gei chu keiho lang chun chule dammo veiset. Kijenna chu hiche lang alhangpia chu hiche lang chu kan jot u ahin na. Tua hi lampi hi pura block ahi phat na chu dammo veiset hi, serious ahung um kha le hiche jong hi kichat um pen chu ahin na. Tuchan gei vang chun Pathen lungset in hitabang lom lom a serious a natna ho vang chu aum nai poi. Ahile, hilang khu nangho gamlang kiti le, hilai district sunga eimi khu hi, khulen pen hi, paolhem in ga kisei le, in ijat vel ho ahi diam? Khulen pen hi Chassad hi ahin na. Alhangpia, in ijat vel ho ama? 120 ho ana um ahi. Haokip bulpi pa chenna khu hi la ong na. Ahi. Oh. Ahile hi nang district pi chu ka vet vet na hile, kho ho jong chu i vet na hile, Kuki te political, iti sei dia, hung kipat doh na khu atam in, jan hi vel, amasa langa kihal ha khu Molnoi ti u ham na. Hilai khu jong chu, eiho nam sunga lamkai len len ho hung pen na mun hi ati uvin, atiu ka jan na. Hiche chu ipi jeh a hung kihal thei ham o hi o? Hiche lai a hung kihal na jeh pen chu hile, date 4, date 5 lang a hin, a lancha kihal thu ahung kija in na. A lancha kihal tai ti thu ahung kija a chun, hiche lancha ahung kihal na hi, a themkhat hin sei chen leng. Hiche Litan boina a kona hi, hiche lang hi gamlen ahi jeh a chun a. A Maokot lhang lang sese chu Chassad le Phaikoi hung kichon doh u ahitan kichat jeh a chu. Hiche lai Maokot ahi in, Lancha ahi in, Gampal, Haijang, Mollen chule Phungtha hiche kho gup sese hi Chassad na, hung doh u Chassad le Phaikoi um u ahi na tu le tua hi. Hiche ahin dalhah nung uva hi hiche mi um talou chu Tangkhul ho hin engse jeh a ana hal lhah u ahi na. Hiche hal lhah hung kija a chun phamo akisa in. Hiche jou jou chun, ni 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 thum jou chun, Namli, Wangli, ahile Choro lang hi mei ahung kihal kit in na. Hiti chun kikaptona chu ahung um in. Abanin hiche kihal jou ni thum ni li jou a chu hiche Molnoi chu hung kihal ahi in na. Achutia le chun amaho in jong, hiche lang phulahna chu ahal u hi ding ham, ahilou le ipi a abolpeh u ham jong chu akicheh poi na. Hiche Choro lang kihal jeh a chu hiche phulahna tabang a chu abol uvin kahe. Okay, okay. Le, o, tua chu, Molnoi chu map ma khu i vet na hile, Kolgam in ahom in na. In hung chu ijat hung kihal lha ham o? In hi agom hi in 13 kihal lha hi. In ijat la a? In 18, in 18 le 13 kihal lha. Tua hi in nga na. In nga toh, houin ahi in, community hall ahi in, dispensary ho na. Hichu ahi ta hi khosung mite ho hichu khu um uva. Khosung chu adalhah lou na. Ahi ta khu khosung ho um den u hi. Hiche Molnoi hi, Kolgam in hop jongle, Kuki te chu Kol le Phai a i chen khom in thakhat chu ihiu ahi na. Hiche a amaho hi Kol sunga vang ahi kimanchahna kiti le, administration hi keiho chu langa EKCA a kiloikhomna hin ahop ma na. Ahi ta hi khat banga chu kium khu ahi e. No, khankho ding u ka gel le, hah lheh jing e. Hilanga jong, keiho hi, gasei dinga keiho Saikul a um kahin na. Ukeng na ten, hoilang lang ban an bol le, mun jouse tabang, amahon an to pha pha no lampi, ahi jeh hin ti ha, abuina hi jat chom chi, ha tho in na. Ni ni thum bep ahi nalai ni vang ha, in ho chu hapta thum lang hi ding hitan. Ha lheh dan, na genthei dan chu ka feel pin, ha lheh ding ahin na. Ha sai. Okay, ahile tua chu khu, ijo na sei, khu 15 na ti chu na. Hiche khu jat, hiche khu jat chun abon uva chu genthei na thoh jing u hitam? E, abon chu genthei kithoh hi jing ajeh chu, Chassad Kamjong a khu chapang themjil kikoi ahi in na, minu mipa chate chulai ho koi ahi in. Neh le chah ijakai hi in a pat na ahilou, kho dang a pat na chu kisop lai ahi in na. Tua hi koima lut thei lou phat na chu, asunga um sese khu, koima jong neh le chah thah thei talou na. Ahi ta ho genthei tah a kium ahi ta in chele vale, i khampi jeh uva hi, hahsatna vang hi asang e, ati. O, nang la, i toh da ba nam, chilhum malcha ho na nei ning hinam? Tu chana hi, um um na chu, tu masanga ni kicho ho na. Ti ki jong le dukan neo neo ho a, thil ani kimu tho vin tin cho cho ani kila amen ahi. Tu chan gei chun aboi dih pon hinla tu hapta ho hi ahung lhun a le vang chun, hung boi ten tante. Ti hi, kei gu hilouvin na. Angsung mite ho jouse boina chu hiche chu hi ahi te. Alangkhat na, neh le chah chu ning jong le, neh le chah chu hapta khat, ni khat ni ni kiphanan te kiti vang a chu lampi a kihon lou le chu mihem hina chu lunggel jat chom be ha ha hi chu. Emergency a thil chi dohna ding dammo vei set lou la ipi pi ho hung ngai ji tabang na. Ahile, he o tua chu phat lam in aman u am ahilou le, thu hi naho lang chu hung bui bui nalai inte nati am ahilou le, phat langin amano tam hoiche pen ham? Hiche thu hi phat lam amano, amano lou hi DC, District Administration in jong meeting chu alang langa chu ana kou ahi in na. Hiche kihouna hi Chorlang boina jeh a chu ana kihou talou, tuchan geiya hitia hi pending a um ahi in na. Aphatna lam chun hin mano nante ti chu hiche lang chu kaginchat ahi. Ahinla, hiche lang aphatna mano nante akiti vanga chu tua hi inam sung u iboinau hi Litan lang boina jeh a chu keiho lang ana tohkha ahi in na. Tua hi mun danga boina ho chun atohkha ji hi jeh a hiche lang hi boi ponte, boi inte ti kisei thei dih lou ahi in na. Oh. Hiche a hiche hi clear tah a kisei thei lou hi jenge. Oh, gasei dinga, eiho pao in ga kisei le, pao hemin ga kisei le, koi naosang ho um ma mo? Um mo ve mo he. Oh. Item khat seina louvin, kiging louva, ahung uva, ahung na diu chance um am? Amaho khat, okay na te hi na. Kiging lou hi la, ahung valut uva, ahung lelut uva, ipi pi ho, thil phamo ho, ahung bol na thei diu chance anei diu vang. Thilse chu abol diu vale chun tua khu um ho hi chance ahoi ahoi thei hi. Ajeh chu tua hi khosung a um jong hi mi kitam talou na. Duty jong kipuh jou, kiveng jou talou tabang na. Ita hi te, koi naosang ho um in nati hilou. Amaho chu tile khotin chenga chu um jou lou hi a na. Tua amaho hi Chassad a um a, IC a um na. Eimi khu lah chu hiche teni bou a chu um hi chu. Adang ho chu ihet ma bang uva chu thilse chu aboi a le chun, hiche naosang ho chun, apha kichai phat le, adal lut tilou chu adang um lou ahin na. Hiche a hi amaho hin thilse bol ding agot uva le vang chun chilang hi khu ho hi chance um thou ve kati. Chuchu amahon kija lou le chance la kit thei diu hin. Koima chan seidoh da be la pha hi jing in na. Ahile, ei chu lampi pi um nan tin, Pathen in nan veng jing nauvin tin na. Ahile tuin aban kan doh nom kit khat chu, ilang lhang ho na kivaipoh dan u chu masang lai toh te dinga ha am ahilou le, angai ngai a na kivaipoh uvam kati dan chu ipi pi kiloikhomna pa chu na kisuh ling jing u hinam ti, na kiloikhom dan u jong chomcha nan sei thei ding ham? Kiloikhom dan hi le chilang, Chassad area, Maokot area lang hi, Kuki Inpi hilou, Eastern Kuki Chief Association, EKC a kivaihom kahi uvin na. Hiche haosa kiloikhomna len pen chu hi in, aban hi KSO amin, Youth Organization, SEKYO, South Eastern Kuki Youth Organization a um in na. Aban a KWU amin hiti chun, hiche kiloikhomna li ho chu kipangkhom kiti le, kithukhom a, gamsung thu hen lang, ijakai hijongle na hita chu pan kila jing ahi in, kiloikhomna chu tutua dinga chu aboi chu aboi poi, lingtah chu kium chu ahi nai. Okay. Kol lang na che thei uvam? Kol lang kiche thei chu, Kol lang hi tutua hi ka lamlhahna pen u hi na. Kol lang ahi in tua hi, Churachandpur chena ding hen lang, hoilang chena ding le, chilai Phaikho a pat na hi Moreh a kiche na, Moreh a kona hi Churachandpur lang ho kiche ji hi Lamka lang. Kilometer, Moreh a chan chu kilometer ijat ho vel, pung ijat ho ajot na? Chilanga gari neo kimang, Kol lang gari ken bu hin pung 4 pung 5 ho jot chu. Oh, ken bo bo va na lam thou ham? Chi DI ho jong chu chi a na. 4x4 ho chu. Adang jong chi na chu. Passenger pu a lhei jiu ham ahilou le, gari private na? Passenger che jong chu hi dih lou na. Ahivanga ache ding chu mi atam a le, gari nei ho chu kihoupi dung a chu hita chu aphat dungjui a chu kiche thei chu. Oh, hitia che ho chu, u kiang na te khu ajot pa lou hi na na. Ajot pa talou pi chu. Oh. Ahi chu, hilang peh ga phah ding tina ahi tan na. Hilang peh ga phah a, emergency tah dalna ding vang chu hilou e tina. Hahsa chu, ni vang chu. Ka gel a ahile, tua um dan ho chu ka pahcha mama jing uvin ajeh chu, jam chu na jam doh thei diu hin, hinlah gamsung na ngailut vana. Kuki te i gam u, akikeh neo, iti sei da, jat dang ten alah uva, amaho nom tah a akilah sang uva nahon gam na nga nga jing u chu i gam u hi akeh khat jong lhaso louvin ngah jing uvin ti chu kan sei hin na, na kan pah mong uvin. Ahile, Kuki nampi in ipi ti lamdol in tua ka genthei thoh nau hi ihin kithopi u le ti na gel uvam? Hiche lang gentheina kithopina kiti le neh le chah relief material adang ho chu achom ahi in na. Atu chan gei jong chun anampi a kon ahile mun chom mun chom a sopi ho a kon in sum le pai hi in kithopina chu lhangsung min in jong ana kibol in na. Kiloikhomna dang dang ho a kon jong chun tampi chu akimu na in. Ahijongle kithopina relief sum le pai tamtah chu um le aum ho hi lungmong tah a kium thei louva, kisong tah a kium thei louva le chun i lungmong thei lou hin na. Ahi chun tuni hin, tu chan gei chu thingbang choi, amin kiphah dan tin na. Amaho jal chun tu chan gei hi kisong tah ahilou le lungmong chu kahi uvin. Amaho chu ahung lut man lou uva le chun keiho chu thengsel a chu, abonchang a kitoldoh ding tan tan chu lunggel ana kinei ahi in. Thingbang choi ho amin phah dan te amaho ahung uva pat a chu i lungmonna chu hung um ahi in na. Ahi cha kon a thah beh a hung kithah semdoh ti ding ahi in. Okay. Ahinla tua nampin kithopina iti teng hin eiho hi, i kipunkhom thei ji lou jeh u hin, amelma ho dingin chance la ana um ji in na. Katina chu, nang puhna, kei puhna tin hitin i kikhen ji uvin. Tu chunga i kiboina Tangkhul teng chu boina khat nam teng chu aboncha kha adallut uva le chun ahat jo ji uvin na. Ahinla eiho chu, suppose tekah nen Saikul lang boi le Saikul sunga um sese in kiveng tabang na. Lamka lang hi Lamka lang tabang, Moreh lang Moreh lang tabang. Ukhrul a boi le Ukhrul, ahilou le, Kamjong boi le Kamjong ten, ahilou le Chassad boi le Chassad ten ti tabang khat hinam e. Kithukhomna, alhasam lang lang kithukhomna hi um thei poi na. Thei nampi hin, aboina lang lang chu hoi lang chu ipi sol a pha ham na. Ahi pa hi hoitah in, anampin hin ve hen lang hi toh lhon chun, tua um cheng cheng, athahat chehna ding chu itama panlah be thei ham ti pa hi, nampin hin gel hen lang hile chu hi, tutua ding nampi a kon a, akingaicha pen na. Ahi, ahi e. Okay, kipa me, Kamjong District a um i sopi hovin. Ahin ngaichat u chu, ija soh kei tauvin. Ama ahin sei be na a chu. Ama ahin seina chu, Salpa ahin seina chu. Kuki nampi jouse hin, boina mun khat khat hi. Item khat a mun khat hung boi a le, ibon uva hin kithokhom jiu nang le, ichan ngem khat in kimachal in ti chu ama kona ngaidan khat hin, asei hoi le in kipa me. Hijong hi ding ahin na. Ajeh chu nasei hi naman, tu hin, Lamka lang boi le, Saikul lang hon kihepha lou tabang na. Hoilai lai, Tengnoupal lang kihepha, Moreh lang hoilai lai, aboi a le, eihon kihepha talou. Khat ho vang, jat dang te, ikigalpi ho vang hi, hoilai khat aboi a, khat lang hon, khat lang a bol tabang na. Eiho, igal bol dan u jong hi, ka le, kilungto lou dan in kihe jin hin jong le, maban a, ahoi jo chehna dinga panlah diu chu, einin jong, ilunggel hon asei, isei hon ahi jing in na. Asei nom ipi um nalai mo Salpa ipi, ipi ja dinga ipi lunggel nasei nom nalai am? Kasei nom be chu hile, tutua dinga, Chassad gam kiti le Kamjong District a eimi chenna Chassad area hi Maokot area hi, Kuki tia dinga, political movement hung kipatna gam ahi in na. Chukit jongle aching athem tamtah hung kondohna gam ahi in. Tunia hi kivetna le hiche lang hi koima in khohsah in akoi tapoi kiti jongle kijou lou ding ahi na. Hiche toh lhon chun mi tamtah jong hi lungmong talouva hung doh, hung doh in tua hi mi lhomcha bou ahitan. Hiche Chassad gam hi, Chassad history, Kuki history hi akisutna le chun Chassad hi amang thei lou ahi na. Hiche a chu ipi tile hiche lang hi isem hoi diu ham? Chukit jongle ipi a ichen khompi ho in hiche lang gam hi aduchat nauva hitia hi abol ham tile hin, gamgi chin ahi in na. Business line jong ahoi in, chukit jongle eiho hi Kol gam hile, phai gam hile, i um louna um poi na. Tua hi Chassad lhang lang hi kaman uva le, kahung doh jou kei kha uva le, Kol lang a eimi ho gentheina nasatah a to diu ahi na. Tua Kol lang eimi ho kho mo kho um lou uva le, hiche lang Chassad a eimi ho gentheina tamtah kithoh ding ahi na. Hiche lang hi, hiche lang gam hi, a importance dan ho hi, nampi jong athah beh hin gel hen lang, atu a, adammo veise jeh a hung doh ham, ahilou le achate themjilna jeh a hung doh ham, ahilou le dammo veise jeh chom chom jeh a mun chom a hung doh ho Lamka lang ahin, Saikul ahin, Kangpokpi ahin, Moreh ahin, hung doh ho hi, ipi ti le hiche lang hin inunglut kit uvin na. Amasang bang chun lingtah in i um thei kit diu vem ti hi, hiche kigel khoh hen lang, hiche lang hi kithah sem doh hen lang hile Kukite history a dinga chu amang thei lou gam ahi, ti chu kahin sei nom e. Oh, kipa me, hilang lhang chu thunop lai a chu ipi ti lamdol a sumkolna na vei uvam em? Hiche lang hi na hol uva, na kivah uva. Masanga business ana che lai chu kol le phai kijop tona ana hi in na. Hichun kol lang mahajon len tah tah hung doh a tua Murvai lup khu mun a kon a. Phai lang mahajon len jong hita chu kalval chu ipi kibol chu kathei poi na. Hiche lai khu kalval mun chu ana hin sum jong ana ning in. Hiche lai chun mi ana tam in. Ahinlah boina, kol sung lang hung boina na. Kol lang boina jeh chun business line ahung boi tan, aneh le chah holna, sum le pai holna chu ahung lhasam tan, ahile hiche jeh a hi mi tamtah in ana dalhah ahi na. Tua hiche langa Look East Policy noiya hiche Phaikoh Trade Centre ding khu, phatah chu ahung chal a le chun tua Moreh khopi isem tabang uva khu Phaikoh khopi semdohna thei ding amin na. Hiche chu hi in, atu tadi a vang chu le neh le chah kiholna chu, lou lho chu hijeng ahi thinglhang chu. Agam vang chu lho lou, alen alen gam vang tamtah kinei ahi na. Hiche mi um talou ahi in. Hiche a chu mi ama le chun, sum le pai jong um ahi jeh a chu mi hi alhasam in, hiche lang hi nampi in nasatah a ihin gelkhoh kit diu hi deium pen chu ahi e. Ok. Muchi chi vo jong hoi thei le kilom e na. Muchi chi vo jong hoi, sa le nga jong ning na. Hiche lang hi gam hoi tah chu hi. Kukite ichen chen nau gam hi, ivet to chanai le hi, galmi ho dinga hi, thangset thei ding tah bang ho chu. Chi hi, Icham ho lunggel pipen chu chu hi. Isei hi na man, igam u hi, pamai mong mong jing in. Ajon kasei hi na man, kapachat mong mong jing ve tua umdan ho chu. Hijongle hapan in hung pang uvin nang keiho jong kop thei thei in taona, kikop ma tin chule, kitho thei thei in kitho jing u tin, nangho jong hangsan tah le lunglen tah in hung pang jing uvin nang na hi o. Nge, nge, nge. Ok, tua hi, hiche hi, ikihou hon na hi, mi tampi hin ahin hetna, mipi hin lunggel ahin nei jongle, tia hi YouTube ma hung kikoi ding ahi na. Ok. Nang jong, na phat man tamtah nahin pedoh a, tuni kho nampi media, lhasam tah, lhinglel tah hijongleng, phat nahin pe a, kihou thei hon jeh in na chunga kakipah in na. Nge, kei jong kakipah e. Ok. Na seinom um nalai a le, nan sei thei hi o le, phatam. Aseina pen a, kan seinom chu hile, hiche lang boina hi, mi tamtah in athu a ijah jiu ahi na. Amun chu lut jong chu hahsa ahin, hijongle tuni a, nam sunga dinga YouTuber ahilou le nampi media in neihin geldoh uva na. Hiche social media kona lhangsung kimanchah dan ho, lhangsung gentheina hahsatna ho, kathuhgimna ho, thu kahin phondoh thei pa hi kakipah lheh jengin na. Hijeh chun tuni a eini kihouna hi, nampi in jong, gamkeh letna ahin neina, ahung hi dingin, kakinem in, achaina pen in, inam sung uva hin kipunkhomna, kingailut kilungsetna, punsah utin, ahiu ti chu achaina pen a kan seinom ahi e. Ok, kipa um e, kipa um e hi o. Dam sel sel hitin phat khat dang dang le kijato jing hite na. Henge, henge. Ok, mangpha o. Mangpha.